Ramadan for Islam na the ninth month for the Muslim calendar and the holy month of fasting wey dey begin and end with the appearance of the moon. This na period of fasting, prayer, abstinence from food, almsgiving, spiritual growth and others. The celebration wey dem dey call Eid el-Fitr dey mark the end of the Ramadan fast, which be one of the five pillars of Islam, and Muslim faithfuls across the globe dey gather to pray and give alms to the poor amongst them. Today, 10th April 2024, we carry waka enter Muslims prayer ground for Slope, Benin City, to see how dem take celebrate Ramadan for the city. Some of the Muslim faithfuls wey follow our tori person talk, Alam Abdul Lateef, Razi Zakari, Hajia Salimat, and Alhaji Ishmaela, talk say the celebration na to mark the 30 days of fast wey dem dey use to thank God for wetin im dey do for dem and show love to the less privileged. This celebration, we use am mark 30 days of fasting. Fasting na one of the pillars, five pillars of Islam wey Allah don give us. So we don fast for 30 days now. We go come pray two rakas for here, make we take thank Allah. Say wetin he do for us for that 30 days, we thank am. Make he still give us many years of celebration. Then we come, as we come pray now, our leaders don advise us, they don admonish us, they don preach to us. Say make we dey do good all the time. Make we dey dey prayerful all the time. Make we dey follow the law wey Allah don give us, our creator. Make we dey love our neighbors as ourselves. That anywhere our leaders, make we dey obey them, make we dey also dey pray for them. Our family, make we dey pray for them. Our neighbors, make we dey pray for them. Then at this time now, make we also dey share the things wey God give us. We go share from it to others wey they no get. And then election dey come for Edo State this year. We dey pray make God help us make the election be successful. And we dey also pray for the president of Nigeria, make God dey bless am, President Tinubu, Bola Tinubu, make Allah, make God, Allah dey bless am all the time. Then we dey pray say things don too dear for Nigeria. So our prayer be say make God do am for us so that e go better, e go dey better. People no go dey run comot for Nigeria, 'cause many people now dey suffer. So, and then finally, make we try work the kind work wey Allah make we work, want us to work, to follow the straight path. Because on the day of judgment, na him be the final judge. All other judge wey we get for this world na man-made judges. But God, Allah, Osanudazi, na him be the final judge on the day of judgment. Judgment is coming, it will come. And that is known as the day of Al-Qiyamah, the day of resurrection. This one na 30 days fasting, 29 or 30 days we go fast. The one wey dey come, we go commemorate the life and times, the faithfulness, the goodness of Prophet Ibrahim, wey dem dey call, wey the Englishman dey call Abraham. We dey call am Prophet Ibrahim because he don spend so many years, like up to 90 years, he no get pikin. He and Sarah, he come pray make God give am pikin. And God, he say if God give am pikin, he go sacrifice that child to God. And when God come give am that pikin, God still come remind am say, "Don't forget your promise." And he too come fulfill him promise. He fulfill am with faithfulness. He fulfill am with prayers. He fulfill am without any doubt. And God come look him heart, say, "Oh, this man, this my prophet don try." Come give am big ram in place of slaughtering of Ismail. And so today, when that time come, we dey call that celebration Eid Kabir. Na it be the next celebration wey we go do, na to commemorate wetin Prophet Ibrahim do. Today, when that time come, we go buy ram, you know, wey we go slaughter as a form of commemoration. Make we follow the footstep of our forefather, Prophet Ibrahim. But this one now na small one wey be Eid Fitr. 30 days fasting, we go celebrate. Today now we end 30th fasting wey we fast for the year 2024. We start am few months ago. Like play, like play, we come find out say we don come to an end. So the significance of wetin make us dey fast be say na to draw closer to God. You understand? Praise him, worship am, glorify am. We make sure say all our good deeds, he accept am from us. At the end of the fast or before we fast finish, we dey always dey do Zakatul Fitri, that is giving to the poor and the needy. So which we go do before we come Eid, we come pray this for here. So So na nice celebration. All the Muslim around the world, dem dey celebrate Eid. Dem dey celebrate this Salah, which we dey call small Salah. So na this one, dem no dey kill anything, dem no dey kill anything, animal no dey. But if you get money, you fit buy animal. But this one na we dey call small Salah. We dey mark am immediately we finish our fasting. One full month na we fast so. So na im make am dem dey call am Ramadan. E dey our Quran say, "Oh, you believe, fasting, dem don prescribe am for you as dem prescribe am for those before you, so that you go attain piety and righteousness." It is the observation of the will of Allah. That is one of the primary aim and the pillars of Islam. 30 days of the month of Ramadan. And during the 30 days, we have Laylatul Qadr. That day, there is Laylatul Qadr that says Quran was revealed that month of Ramadan. That is the test, the Muslim faith, that I give you the Holy Quran for the will and submission of the Allah. The difference between this celebration is that you give to the poor. You can see Debinu. Debinu. Let me observe something. This is Debinu. Yeah, are you hearing? This Debinu so was given. You give, if you don't have any means, you give to the poor. You can see what I am doing. That is the way we are observing it today. We are not killing anything. You are not killing anything. In your own, you can do anything you want to do. But in the other big Salah, is that, "Ya ayyuhal ladhina kutiba alaykumus siyam," that it was revealed for you to test the faith of Islam. Alayhi salam, Ibrahim. You understand? So the cutting of the ram, that was the Eid Kabir. You understand? It's different from this. This celebration wey we dey so, na to thank Almighty God after we don do the Ramadan fast finish. At the end of the Ramadan, we go come celebrate together to thank God as he take see us throughout the period of Ramadan. And you know this Ramadan, na fasting na e be o. You know say for Arabic, we dey call am Ramadan. For English, we dey call am fasting. So, and this fasting wey we do so, Almighty Allah take am equalize everybody. Say both big man, make dem know wetin poor people dey suffer for society. Say that period when big man go come no dey eat, and e come be say that period, the poor ones, dem no dey feel am at all. So Almighty Allah come take am equalize us. And as far as those wey get come know say to hungry, e get as e be, God come say, "You wey get, make you dey give others, so that the society e go dey balance. Make poor people no come dey suffer dey go. So who get, make only you no just pack am to yourself and your family and your generation wey to come, you just pack am dey wait for am." No, e no good. God say make you dey share am out, and na we dey do so. So today now, any house wey you go, na jolly jolly. Everybody wey come, they go cook, they go give everybody. This one na to Eid al-Fitr, na for Ramadan. The other one, Eid Adha, that one na when Prophet Ibrahim bin wan take him pikin make sacrifice. You know say he make promise to Almighty God say, "If you give me pikin, I go take my pikin make." So that one, na im be that one. Na im be Eid Adha. Na im be that, na that one we dey call big Salah. But this one na small Salah, Eid Fitr. Na Ramadan o, fasting o, na im be this one. They come also advise all Muslim faithfuls to dey generous, pray always, show love to one another, and follow the ways of God to attract Him blessings. All our Muslim brothers and sisters all over the world, my advice to everybody is, please, let us show love to one another. Let us make we abide by the spirit of giving. Make we dey give ourselves, whether Muslim or not Muslim. You see say person dey suffer, give am. God don give you. No be by your power you take get that money. Na God na him give you. So if you see who dey suffer, wey need that something, wey you get surplus, give am out. Na im be my advice. No chop the food alone, give out to others. Because you see our country, Nigeria now, we dey say, Tinubu, Tinubu. Tinubu no dey anywhere o. Na our mindset, na im be everything. If God give you, Tinubu dey for where God give you? No. So make we learn to dey give out. May Almighty Allah guide us aright. Make una remember say on the 11th of March 2024, Alhaji Said Abubakar, the Sultan of Sokoto, announced the sighting of the moon, come declare am the first day of the Ramadan fast for Nigeria. Make una no forget say as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Benin City, Chidinma Onwenu, TMC TV News.